Hnub no mus nrog lawv thaij nam. No, Nkauj Noob nrog Hli no na. Koj tig tuaj ntawm niam, niam qw kuv, kuv teb chaw ntawm no tuaj xwb, tab sis mas ib ntsis koj mam tsom kuv tuaj tsev tuaj. Li no nws tsuam dua yom. Có ai qua anh đâu mà. Tuaj ob niag ua ntej lauj. Peb. Tau os, tau os. Qhov no twb kuv nug tib zoo xwb na. Thiab ab tshais ntawm hab. Lawv kom yus khiav thiab os, lawv twb tuaj rau qhov sawv na, yus khiav lawm sab nrad. Cas yuav coob ua luaj li. Kuv xav tej tsis hauv tsev tuaj ib sim nws mam li mus ntawd sab nrad. Ua zoo na, kav tsij sib qhaib ntog. Rau sab khau no tsis ntshai. Noog xeeb los tus me tub pham seb hais cas.